Hari ini aku mau ajak kalian ke sebuah tempat yang belum pernah aku datangi sebelumnya, sebuah bandara terbengkalai yang ada di Bontang. Dari yang aku baca di Google, dulunya ini adalah bandara privat milik salah satu perusahaan besar di kota ini. Bandara ini pernah melayani pesawat seperti The Havilland Dash 7 dan ATR 42, tapi sejak tahun 2019 sepertinya sudah tidak lagi digunakan. Begitu aku tiba, suasananya langsung terasa berbeda. Hanggar besar di depan mataku tampak kosong, berkarat dan sunyi. Hanya semilir angin yang menemani. Sesekali botol plastik kosong di lantai terdorong angin dan mengeluarkan suara gemeretak kecil, menambah kesan sepi. Di samping hanggar ada sebuah gedung putih, sekilas tampak kosong tapi masih ada sisa-sisa barang di dalamnya. Entah itu milik orang yang menjaga tempat ini atau hanya barang yang tertinggal. Karena masih ada tanda-tanda aktivitas, aku memutuskan untuk tidak masuk terlalu dalam dan lanjut ke bangunan berikutnya. Perjalanan berlanjut ke menara pengawas yang jaraknya lumayan jauh. Jalan menuju ke sana sudah dipenuhi semak belukar dan rumput yang menjulang tinggi. Di menara ini kami berhasil naik sampai lantai 2, tapi tangga yang terbuat dari papan kayu sepertinya sudah rapuh dan lapuk. Takutnya nanti kalau diinjak malah patah dan berbahaya, jadi kami memutuskan untuk tidak melanjutkan naik ke atas. Dari lantai ini terdengar suara dari lantai atas. Mungkin itu adalah kelelawar yang kaget dengan kehadiran kita. Dan karena suasananya makin terasa tidak aman, kami memutuskan untuk turun lagi ke bawah. Di sebelah menara ada bangunan kecil yang sepertinya dulu adalah toilet umum. Di dalam bangunan ini terlihat gelap dan kosong, serta hanya ada 3 pintu toilet dan semuanya terkunci. Di teras bangunan ini ada pohon yang tumbuh dan ada bekas sarang burung tua yang sekarang jadi satu-satunya penghuni di sana. Di ujung area bandara masih ada satu bangunan terakhir, mungkin dulunya adalah ruang penyimpanan. Saat kudekati, ternyata tempat ini kosong juga, hanya ada tumpukan kayu tua, sunyi, hening, dan terasa seperti penutup dari cerita panjang di tempat ini. Dan selesai juga eksplorasi kita hari ini di bandara yang telah lama ditinggalkan. Dari hanggar berkarat, menara pengawas yang setengah roboh, hingga bangunan kecil yang mengingatkan bahwa tempat ini pernah hidup dulunya. Tapi sekarang hanya tinggal bayangan masa lalu yang menyambut siapapun yang datang ke sini. Sudah dulu ya teman-teman, sampai ketemu di vlog aku selanjutnya. Dadah!